Tras estas razones, sus ojos son los del basilisco. Se yergue vacilante y hace una breve pausa. En tanto ella, retrato de la piedad más pura, como una corza presa en las garras de un grifo, Implora en un desierto donde no existen leyes al infame que ignora la piadosa clemencia y no obedece más que su voz traicionera. Los implorantes ojos de Lucrecia se fijan en los pliegues austeros del rostro de Tarquino. Su modesta elocuencia se mezcla con suspiros, la cual da más encanto a su breve oratoria. Confunde con frecuencia los tiempos y el lugar, y en medio de una frase se interrumpe su voz y vuelve a repetir de nuevo su oratoria. La mujer le conjura al poderoso Júpiter, al linaje, al honor y al voto de amistad, al repentino llanto y al amor de su esposo, a las leyes humanas y a la fe más común por el cielo y la tierra. Por el poder de ambos, que por Dios se retire, se retire a su prestado lecho y que pueda su honor calmar ese delirio. No pagues tu hospedaje con un acto tan negro como el que te has propuesto. Ni embarres a la fuente que te dio de beber, ni rompas lo que nunca tendrá restauración. Renuncia a tu propósito antes de usar tu flecha, que no es buen cazador aquel que tiende el arco para herir a una sierva si el coto está cerrado. Si mi esposo es tu amigo, abstente de tocarme, tu fuerza hará tu bien si logras dominarte. Yo soy frágil y débil. No me tiendas tu lazo. Que tu rostro es sincero, por Dios. No me defraudes. A torrentes mi aliento se esfuerza por huir. Si alguna vez un hombre se conmovió ante el llanto, déjate conmover por mis lágrimas, por mis suspiros y lamentos. Te creía Tarquino y en mi hogar te hospedé. Usurpaste sus formas para así deshonrarlo. Me quejo ante la corte celestial y su Dios de que daña su honor y principesco nombre. No eres lo que aparentas. Y si tú eres él mismo, no aparentas quién eres. Un Dios, un soberano, pues los reyes y dioses gobiernan sobre todo. ¿Cómo se extenderá tu infamia, la vejez y si florecen tus vicios antes de ser maduro? Si por un mal capricho cometes un ultraje, ¿cuál será tu osadía cuando al fin te coronen? Recuerda que ninguna acción, si es deshonrosa, si la hace un mal vasallo, jamás podrá borrarse y el mal que hacen los reyes no se puede enterrar. Esta acción hará que solo se te ame por temor. Los monarcas felices son siempre temidos por amor. Tendrás que transigir con los más aborrecibles criminales cuando te muestren culpable de los mismos crímenes que ellos. Renuncia a tu deseo, aunque... No sea sino por esta consideración. Pues los príncipes son el espejo, la escuela, el libro en que los ojos de sus súbditos miran, se instruyen, leen. ¿Tienes poder? En nombre del Dios que te lo ha dado, guía tu corazón por senderos de paz. No desenvaines tu espada para proteger la iniquidad, pues te fue prestada para otros menesteres. ¿Cómo podrías cumplir tus deberes reales si tomando tu falta como ejemplo, el odioso crimen podrá decir que él aprendió a pecar y que tú le enseñaste el camino? Hacia ti. Hacia ti tiendo mis manos levantadas, no hacia la lujuria seductora, a tu temeraria confidente. Imploro el llamamiento de tu real destierro. Déjale que regrese y olvida tus infamias. Su franco honor aprisionará esos falsos deseos y, disipando la espesa nube que cubre tus ojos extraviados, hará que aprecies tu situación y te apiades de la mía. ¡Pata! ¡Pata! Mi domable marea crece en los obstáculos y nunca retrocede. La luz débil se extingue, mas la hoguera persiste y hasta el cielo se encarga de presentar su llama. Los arroyos le pagan a su salado rey, dándole el agua dulce una deuda diaria. Aumentan su caudal, mas no alteran su gusto. Tú eres un mar, rey soberano. Mira cómo descargan en tus olas sin límites lujuria, deshonor, vergüenza y mal gobierno intentando manchar tu océano de sangre. Si estos males menores trastornan tu virtud, se encerrará tu madre en un seno de lodo y ya jamás el lodo podrá en ti disiparse. Tus esclavos serán reyes y tú su esclavo. Tu nobleza se envilecerá, su vileza será ennoblecida. Será su vida brillante y ellos tu afrentosa tumba. Tú serás execrable por su vergüenza y ellos por tu propio orgullo. Las cosas más pueriles no ocultan su grandeza. El cedro no se comba al pie del vil arbusto, sino que los arbustos se secan junto a las raíces del cedro. Deja pues que tu mente sirva de tu poder. Ya! ¡Por el cielo no quiero irte! Cede a mi amor. O si no. El odio brutal de pasión revestido te desgarrará cruelmente. Hecho esto, te llevaré al lecho vil de algún miserable lacayo para hacerlo tu asociado en esta vergonzosa perdición. Después pone su pie sobre la roja antorcha, pues la luz. La lujuria son tan eternos rivales. El crimen se oculta en la cegada noche. Suele ser más tiránico cuando es menos visible. Toma el lobo a su presa. La fiel cordera grita hasta que con su lana ahoga sus lamentos. Sepultando sus gritos entre sus dulces labios. La sábana camera con su albura la cubre. Él trata de asfixiar sus piadosos lamentos, refrescando su rostro en las lágrimas castas de tan púdicos ojos, rojos por el dolor. Que la lujuria infame manche el hecho tan puro. Si con llanto pudiera limpiar aquellas manchas, Lucrecia eternamente estaría llorando. Ella perdió una cosa más rica que la vida. Y él quisiera perder la infamia que ha ganado y este pacto forzado engendra nueva lucha y a este fugaz placer meses de gran dolor y el deseo se torna en un frío desdén al quedar la pureza despojada de todo la ladrona lujuria es más pobre que nunca como el saciado galgo o el halcón satisfecho e incapaz por su olfato o inútil para el vuelo persiguen lentamente o dejan escapar la presa que a su instinto le parece un deleite así Está el mal talante del saciago Tarquino. El manjar delicioso se le está indigestando y su torpe vivencia devora su deseo. Con lacias y con flacas y pálidas mejillas, Ojos y ceño grave y el paso quebradizo, agotado el deseo, contenido y humilde como un pobre mendigo, se queja de su estado. Mientras se jacta el cuerpo, la virtud y el deseo luchan y se rebelan, mas si el vil se derrumba, el rebelde culpable suplica su perdón. Esto es lo que sucede a este noble romano, que gastó con su ardor el logro de su intento porque ahora pronuncia contra sí esta sentencia. De aquí a la eternidad me hallo deshonrado, y el templo de mi alma se haya profanado y en sus ruinas, congrega legiones de inquietudes para preguntar, ¿cómo está la ultrajada princesa? Ella responde que sus súbditos, por una odiosa insurrección, han derribado sus sacrosantas murallas y por su crimen mortal, reducido a servidumbre su inmortalidad, siendo la esclava de una muerte viviente y de una pena eterna, que gracias a su presencia les había resistido siempre, pero que su prevención no pudo convenir su voluntad. Con estos pensamientos a través de la noche... Es cautiva vendida que perdió en la ganancia, arrastrando la herida que nunca sanará, la cicatriz eterna que ya no admite cura, que a su víctima deja vencida en el dolor. Ella soporta el peso que él dejó a sus espaldas y la carga por siempre de un alma pecadora. Como un perro ladrón abandona la estancia y ella como una oveja queda allí palpitante. Él refunfuña y odia el acto y su pecado, y ella loca desgarra con sus uñas sus carnes. El huyo horrorizado con un sudor culpable. Ella está maldiciendo tan horrorosa noche. Él corre y se reprocha tras el fugaz deleite. Él parte de la alcoba cual reo penitente, y ella se queda aislada, náufraga y sin consuelo. Él en su prisa anhela la luz de la mañana y ella ruega no ver jamás la luz y dice, porque el día descubre las faltas de la noche y mis ojos sinceros no han aprendido nunca a encubrir las afrentas con su astuta mirada. Ellos creen que otros ojos no verán otra cosa que la misma desgracia que ellos mismos contemplan. Y quieren siempre estar yaciendo entre tinieblas y así guardar oculto su secreto pecado. Porque si están llorando revelan su ultraje. Y como el agua roe el acero en mi cara, grabarán sin remedio la vergüenza que siento. Así se queda ella contra la paz y el sueño, y condena sus ojos a una eterna ceguera llama a su corazón golpeándose el pecho para que salga afuera, donde pueda encontrar algún seno más puro donde guardar su alma. Frenética de pena, exhala así su mal contra la indiscreción de la invisible noche. ¡Oh, noche odiosa de vapores y brumas! Ya que eres la culpable de mi incurable crimen, reúne tus tinieblas y sal al encuentro del alba y haz guerra contra el curso del ordenado tiempo. Y si tienes poder para que el sol escale hasta su mediodía antes de que aparezca, teje con negras nubes el oro de su cabeza. Corrompe el aura matinal con una humedad fétida que sus exhalaciones pútridas hagan enfermar a esta pureza viviente el supremo febo antes que arribe a su penosa cúspide meridiana. Y puedan tus densas brumas marchar en batallones tan espesos que su luz ahogada en sus filas humosas se ponga a mediodía y ocasione una noche perpetua. Ahora no tengo a nadie que se asore conmigo, que se cruce de brazos e incline la cabeza, que se tape la cara y oculte su vergüenza, sino que debo sola sentarme a padecer, sazonando la tierra con mis salados llantos, mezclando mis palabras con lágrimas y penas, sepulcrar Monumento de mi eterno lamento. Oh noche, horno del odio y de espesos vapores, que este celoso día no contemple mi cara y que tu negro manto que todo lo oscurece oculte el impudor que me ha desfigurado. Conserva firme el acto de tu poder sombrío. Porque todas las faltas hechas en tu reinado puedan quedar a un tiempo en tu sombra enterradas. Que el día no me tome con sus resoluciones. Pues la luz en mi frente me mostrará grabada la historia de mi dulce castidad derrotada, el roto juramento del sacro matrimonio y hasta el torpe letrado incapaz de leer lo escrito en esos libros para su aprendizaje, descubrirá mi sucia violación en mis ojos. El aya al dulce niño le contará mi historia y espantará su llanto nombrándole a Tarquino. El orador corriente para ataviar su verbo asociará mi oprobio con el vil de Tarquino. Y el juglar... En las fiestas, cantando mi infortunio, cautivará al oyente con mágica palabra. Como el vil me ultrajó y yo al fiel colatino. Deja que mi buen nombre, mi impalpable prestigio, quede sin mancha en nombre de mi amor, colatino. Si mi honor se convierte en tema de disputa, llegará lo podrido a otro tronco distinto y un injusto reproche le asignarán a él, siendo tan inocente de este pecado mío como yo era, puras para el fiel colatino. ¡Oh! Mi oculta esperanza. Invisible desgracia. Ya haga que no se siente íntima cicatriz La vergüenza en la frente mi colatino lleva y Tarquino podrá leer desde bien lejos que fue herido en la paz y no lo fue en la guerra ¿Cuántos seres soportan los vergonzosos golpes que solo saben ellos y el vil que los ha dado Si tu honor colatino Radicaba en mi honra, de mí, en violento asalto, ha sido arrebatado. Mi miel está perdida y yo, abeja holgazana, en mi panal no guardo el fruto del verano, robado y saqueado por injuriante hurto. En tu frágil colmena se ha metido una avispa consumiendo la miel que para ti guardaba. Aún así soy culpable del naufragio de tu honor. Y sin embargo, en honor tuyo agasajé a Tarquino. Viniendo de tu parte no podía negarme, pues desdeñarlo no hubiera sido de mala educación. Además, se quejaba del cansado viaje y hablaba de virtud, maldad imprevista, cuando ella es profanada por semejante diablo. Oportunidad. Enorme es tu pecado. Tú eres la que ejecuta la traición del traidor. Tú guías a los lobos que atrapan los corderos. Y al que piensa el delito le das hora y lugar. Tú maltratas la ley, la razón y el derecho. Y en tu soberbia celda donde nadie lo ve, escondes el pecado que atrapa al alma incauta. Haces a la vestal violar su juramento, avivando la llama de su temperatura. Ahogas la honradez y matas la verdad. Provocadora, indigna, conocida, chismosa. Tú siembras el escándalo y rompes el elogio. Corruptora y traidora, ladrona desleal, tu miel se vuelve hiel y tu risa dolencia. Tus secretos placeres conviertes en venganza. Tus festines privados, en públicos ayunos, tus lisonjeros títulos en despreciables nombres, tu azucarada lengua en amargo sabor, tu vanidad violenta no puede persistir. ¿Cómo ocurre? Vi la oportunidad que siendo tan nociva, tanta gente te busque. El paciente se muere mientras duerme el doctor. El huérfano desmaya y el opresor se sacía. La lujuria está en fiesta mientras llora la viuda. La prudencia se goza mientras el pus se extiende. No concedes tu tiempo a la filantropía. La cólera, la envidia, el rapto, el asesino escoltan como pajes tus horas más atroces. Si virtud y verdad necesitan de ti, siempre existen mil obstáculos para obtener tu apoyo compran tu ayuda, pero el pecado no da jamás un adelanto. Llega gratis y tú te muestras tan complaciente de oírle y concederle aquello que te pida. Mi pobre colatino. Pudiera haber llegado en vez de ser Tarquino. Mas tú le retuviste. Por eso eres culpable de asesinato y robo, culpable de perjurio, culpable de soborno, culpable de traición, falsedad e impostura, culpable de ese odio llamado vil incesto y cómplice por inclinación natural de todo asesinato, pasado, venidero, desde la creación hasta el juicio final. Tiempo desfigurado, con pinche de la noche, ágil, sutil correo del horrible cuidado, devorador de imberbes, doble falso del gozo, vilazno del pecado, la trampa y la virtud, que proteges la muerte y matas lo que existe. Oh, vil tiempo, escúchame. Injurioso y traidor, se reo de mi muerte por serlo de mi crimen. ¿Por qué oportunidad esclava has traicionado las horas que me diste para el feliz descanso y destrozas mi dicha y me has encadenado a una fecha sin tiempo y este dolor perpetuo? Debe el tiempo inmolar los odios enemigos, destruir los errores que engendra la opinión y no gastar la dote de mi lecho legítimo. Es la gloria del tiempo calmar enemistades, revelar falsedades y a la verdad dar brillo. Dar el sello del tiempo a las cosas más viejas. Ser celador de día y de noche guardián. Maltratar al injusto hasta que entre en razón. Arruinar los palacios reales con sus horas y cubrir con polvo las torres más doradas. Mostrar a las abuelas las hijas de sus hijas. Hacer del niño un hombre y hacer del hombre un niño. Matar al fiero tigre que vive de la muerte, domar al unicornio y al salvaje león. Mofarse del astuto y dejarlo engañado. Gozar al labrador con la buena cosecha y destruir las piedras con la lluvia más fina. ¿Por qué causas el mal en tu peregrinaje si no puedes volver atrás y repararlo? Ceder solo un minuto en el tiempo de un siglo te donará miles y miles de amistades, dando prudencia al banco que presta al mal deudor. Vuelve atrás una hora de esta terrible noche para en esta tormenta evitar el naufragio. Tú, la callo inmortal de la perennidad, Atarquino, en su fuga te tengo en un percance. Inventa más allá de cualquier duda, oculta algo por lo que jure contra esta noche infame. Deja que espectros cieguen sus impúdicos ojos y que el cruel pensamiento de su villana acción transforme cada árbol en un demonio informe. Atiende su descanso con agobios constantes, aflígele en su cama con postrados gemidos, abrúmale las horas con accidentes graves y cuando gima y clame no escuche sus lamentos, lapídale hasta el alma con las piedras más duras y que las tiernas mujeres le pierdan con su amor y le traten lo mismo que al tigre más salvaje. Haz que él mismo se arranque sus rizados cabellos, haz que sus ojos Odien al mirarse a sí mismo, a que se desespere del alivio del tiempo, a que como un esclavo viva con su miseria, a que pida y que implore las obras del mendigo, a que vea al más pobre que vive de limosnas negarle con desdén los mendrugos que tira, a que sus más amigos sean sus enemigos y a los alegres locos mofarse cuando pasa. Haz que note qué lento el paso de las horas cuando el dolor aprieta y qué ágiles y cortos son sus tiempos de locura, sus horas de placer, y así que tenga siempre su crimen innombrable tiempo para el lamento de haberlo derrochado. Tiempo. Eres tutor de lo bueno y lo malo. Enséñame a insultar a tu alumno del crimen. Deja que ante su sombra pierda el juicio el ladrón y él busque a cada instante la hora del suicidio. Sus manos miserables deben ser su verdugo, porque ¿quién es tan vil que quiera hacerse cargo de ser ejecutor de tan infame esclavo? <susurra> Fuera inútiles palabras, servidoras de tontos, sones defectuosos, debilitados árbitros. Ocupen su tiempo en aulas y senados, discutan donde estúpidos se divierten hablando. Al temor del cliente sirvan de mediadoras. Para mí, estas razones me son polvo de paja, pues mi caso está fuera del amparo legal. En vano insulto a coro, a la oportunidad, al tiempo, al viltarquino, a la lubre noche. En vano armo estos pleitos contra mi propia infamia. En vano he rechazado mi confirmada pena. Este humo de palabras no me hace ningún bien. Y el único remedio que puede darme, cura, es derramar mi sangre odiosa y corrompida. Oh mano, ¿por qué tiemblas huyendo este decreto? Hónrate con librarte de esta infame vergüenza, pues si muero mi orgullo contigo, vivirá. Mas si a esto sobrevivo, vivirás en mi infamia. Puesto que no pudiste defender a tu dueña temiendo desgarrar al criminal rival, mátate y mátala, por así haber cedido.